Jai. Kamla kamla. Naawuni zuɣu. A bɛ ni chani chani kpɛma. Ala. Eh, alaafee. Ti niriba la kara. China nim maa. O boss nim. Eh, no bɔra grade nim maa. Aya, ka zaŋ bin tima ni ti sign ko ta zaŋ bin tima. Eh, cha. Dawuna chaati kpe duu ka n lee lihili ka saha be o. Ai, ka mi ya tun tuma ka di gba ʒe ʒi n ya tɔɣa. Ka yi bi lihili ka. Ai, wula a ni bi tiŋ ma. Ai, ai, ban karila binshɛɣu kam ka gba saha ni tiŋ. A ka pa. Wuleba, kɔl a chaŋ. Nira kɔla so yɛn bɔri hotel ka a wuhi ma hotel ni kɔla. To na chɛmi ka ba saani baŋ o tuma ni saani ni saani kpee. Eh, so ma di yɛ shɛli kam ni ka A ŋma shiri. N calls ka a bi pickira. M bi nya a yɛn di shɛli. A ni bɔri n yi kpɛm ni a ma nyini fɔɣu ni. Amaa mi binshɛɣu. Dabba ni doo. Lala ni o bi ŋmari ʒiri ni o nyɛla afa ni o nyɛla ninvuɣ maŋli ka ŋmari ʒiri di zaa ʒiri binshɛɣukam a ni niŋ Mufida yɛliya Mufida kpi n-ku sa doo bahi yim ka o gbaai ba so nyin ʒi n-je ka naan yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa ʒiri ka a yi ŋmari maa. Ti shiri man ŋuna man ʒi paɣa paɣa zuɣu man ni yiɣisina man na ʒi m-mi paɣa shee nyini man nyɛ ŋun yim ka n na zaŋ paɣa bahi a maa amaa di man bahigu n-to ka a pa a gbaaya a gbaaya a disappoint My princess. Thank you. Welcome. Amaa nyɛ nyini. Dabiɛm gbaagi a bee? N maa suhusaɣinli n varisi a. Mufida kpɛŋ ŋɔ o yɛli ma a nyaŋ ninvuɣ maŋli shɛm. Please. Naa shiri bi lu naa reject o n di bɔri ni n varisi n-nya a ni yɛn niŋ shɛli. A nya n yɛri ma yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa n believe ya this time n ku believe a mi 100%. Naa shiri nyɛla ninvuɣ maŋli. A shiri yi a ko ka chɛ others. Yeah. Dabba shiri mari shiri maa, ni ŋuna bi mari shiri. Yes, you are a good husband. A nyɛ nyini. A nyɛ limansilanti. Yeah. To dama shiri ka a noli ni. Yes. Thank you, Mufida. You wanna get to take a bath? Ba. This is your call. What? Ah! Bye. Mufida, kaula ka yi dama behave strange. N wan yuli yɛltɔɣa shɛli maa surprising ka che it's good. Dadan gwagawo. Mufida bee wula ka a boli a niŋ maa? A nya binshɛɣu shɛli a ni niŋ maa? N yɛn advice a ni ka a ti chɛ ka di lɛbi warning. A nya m paɣa maa ni zaŋ a m-bari ma tɔŋ shɛli maa, a yi ti lahi niŋ mistake n repeat li bee ka a ku bɔsi li gba, a nya. Nyama, an yi tin daa chaŋ ti ni. Yɛm mi bee yihili. A yuuni ma la laɣiri n yina tiŋ puuni bɛ mi n yɛn niŋ shɛm tum tuma deei liɣiri di ka zaŋ yi tuuni ni yi kɔhi n-lɛbi bindirigu di. Chɛ ka n yɛra, a ni nya a ni nya laɣ shɛli lihiri maa, a nini n-nya a ni ku tum. A pun bi mi yɛtɔɣ muɣisira shɛli din be n yiŋ maa ni, a bi mi m mini m paɣ maa shintaŋ shɛŋa din be ti sunsuuni. A ni kpɛrina maa, a kpɛrina ni a ti west li. A kpɛmina ni a ti nabi li. N ni be n zo bulaavi ka baɣa yuli ti ma. A mali puhi o, a ka puhi o, you can go to hell. A yi tindi ma Naawuni zuɣu, a yi tindi ma ni chɛ ka bihi di a nyɛvili. Suu ka a yɛn zaŋ varisi ma, baby. Paanu sua. N nya paanu suu yaa ka a mali n wahi ka a baŋ ni suhi benimi ka chɛ suhi. Bee marafa ka a yɛn zaŋ varisi ma. Din nyɛ suu bee marafa ti chaŋ yaɣa din niŋ zuɣu. Ramziya! Ramziya! Oh, shena. Ramziya, zuŋɔ nyɛ a last yili ŋɔ dundɔŋ ŋɔ ni. A bi lahi yɛn kpihi kom hali dahin yiŋga. M ma maa di kuli ni naa ma maa. Ramziya, kahimi a nɛma n-yi yili ŋɔ m bi lahi bɔra. Ka fɔɔsi n-nyɛ li ka n gbuba maa, ka buɣili n-nyɛ li ka n gbuba maa, ka dɔɣiri paɣa mi ka n gbuba maa. Yurilim n-daa zaŋ ti na, yurilim maa naaya. Shamsiya go. Ni kuli. Ni kuli ya ma gba malila ba yiŋa. Ni kuli. Ka a ba yiŋ maa paai yi. A bini maa di nyaŋ ya pam. Ai, hali di ku nyɛ napɔɣu. Naawuni zuɣu m ba yiŋa. Ɛɛ chaŋ. A bini maa di nyaŋ ya pam. Di nyaŋ ya. Biɛɣu deei ya problems. Yuŋ zibi ya problem. Ramziya a niŋ ŋɔ. Ramziya a niŋ ŋɔ. Ramziya a niŋ ŋɔ. Wula? Chaŋ chaŋ yi ni kara. Karima la a karima n ku tooi kuli lan yiŋa. Ɛɛ ma ma daa bi tabi a ba yiŋ ka yina maa. Hmm? Ma yɛtɔɣa kpana m-bala ka yi yɛra ŋɔ. Yo, to chɛ ka m baŋ sa ka a baŋ. A nya Naawuni ni nam paɣa ka tooi biɛha ka di bala n-tooi lɔŋ ka di bala ka o niŋgbuna luɣili kam ka di bala maa din malila daliri. Ka doo ka o lɔŋ ka di nyɛ lɔŋ timsili ka o mali ka jɛm pina ni o zaŋ ti ti tum na nti daa Ka yɛl a ka ti a dooshee ka a doli ka jina ŋmani a taba. Lɔmbali maa mi na zaŋ pali ma suhi ti yiɣisi. And what did I get from you? Biɛɣu kam di pala suhu yiɣisi hali kom o sɔɣiri a ku tooi yɛli li. Really? Paɣabɔli n-nyɛ a. Sorry. Wula ka a lee lihi a? Abɔ sorry. Ɛhɛ. Wula abɔ sorry. Ɛhɛ. Ka a dini puuni di zaŋ mi paɣa kɔŋko niŋ o yidaan sorry doo ŋun bi niŋdi o paɣa sorry. Ramziya, ma niŋ ma sorry. Masa, kuli maa yiŋa. Yim yili ŋɔ. Yim yili ŋɔ. Fine! Fine! Ni yi. Ni a bɔbi ma pam. A bini maa di lan niŋ too much. Bɔ ka niŋ? A bɔbi ma. A yɛn yɛli ma shɛm. Ka ni, ka ni daa yɛli yɛtɔɣ shɛli ka a tahiri maa ka dini na ku bala maa. Ka dini ba, a ni niŋ ma amiliya hali ni zuɣu peace bɔ ka a ti ma. Biɛɣu kam din pa turi. Turi, sujee, n-ŋɔ. Amaa n daa na bɔri ma. Ʒi shɛli a ni daa zaŋ ma maa daa yaɣiya. Man gba n-nyɛ nyɔri ya. N gba n-nyɛ nyɔri ya. A yɛn yɛli ma yɛtɔɣa shɛli maa. Fine. A yi ma yɛn ti nyɛ ban gara butuhili m-pi ka chɛ, m-paripari m-pi ka chɛ, n-zaŋ ma n-tabi ka n-chacha ka chɛ. Alhamdulillah. Amaa di tam ni silimiinsi yɛliya ni the devil you know is better than the angel you don't know. Eh, go, Madam Angel. Go, go, let me have my peace. I'm bɔri peace shɛli maa, m bɔri li ka chama, chama, kama nɛma. Go to hell for all I care. Who are you? Who do you think you are? Ka a ni mi ti ma ka ti plan pa gɔra zani ba. Lema viɛnyɛla. Like a ni daa yɛli ma ni n simdila tiŋshee li ma. Yes, afanim dɔɣi ma ka wumsi ma ka n zooi afanim nuuni n gba ʒiri dahin shɛli kam. A mi ti kpuɣi paɣa na ya ka nyɛ biɛɣu kam zabili ka o ku tooi zaŋ a jilima zaŋ ti a ka o ku tooi yɛl a n yidana n tum taali. Di tumdi a yihi a kɔbili ni. Ka daa di zamdi biɛhigu puuni doo paɣa biɛɣu kam paɣa ŋun yɛli doo ni o tum taali doo ŋun bi yɛli doo ŋun mali o ni niŋdi shɛli musulinsi ni ka doo gba mali o ni niŋdi Chɛ ka n yɛla. Nudirigu paɣa Chɛ ka n yɛla. Madam Kpunkpaŋkpaɣali. Yi pumpɔŋɔ dabba biɛla musulinsi yɛli ŋɔ biɛɣu ni musulinsi yɛli ŋɔ musulinsi yɛli ni yɛli ni yi gbubi yi paɣaba viɛnyɛla maa yi gbubi ba viɛnyɛla. Lala aaya maa ko ka a gbaai bee lala hadisi maa di ko ka a gbaagi. Naawuni ni yɛli ni paɣa daari jɛnda kpɛla o yidan sani maa, din ka a niŋdi ni a nyɛli. Hamza, din ka a niŋ. Ya n ka peace yili Peace. ŋɔ. A, a, N peace. ka peace yili. Peace. Bɛ kɔhiri mi daani. A yɛn ti ma mi peace ka n ti a peace. A yɛn ti ma mi peace ka n ti a peace. Chama. Ka n chaŋ. Chama. Ka n chaŋ. N cha cha dam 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 buta. N cha zuɣu, n cha biɛɣu, n cha dam, n cha kuli mali wara. N lahi bɔri life. Allahu Akbar. Allahu Akbar. O n Duuma Naawuni paɣa. M paɣa, m paɣa Naawuni pam zuŋɔ dabisili ŋɔ a chama cha buta maa. Ni bahi bimpɔŋ ka vuhi zuɣu. Mani yɛ. Mani maramziya n cha cha buta zuŋɔ dabisili. A ni jɛma shɛm. A chama cha buta. A chama cha buta. A chama cha buta. A chama cha buta. Ramziya. Mujahid. A chama cha buta. A chama cha buta. Mujahid. N gba cha. To chaŋ. Fine. Chama. Chama ti nyɛ bibi ban yɛn laɣim. Chama ka biɛɣu ne ka pɔnti nyura yiŋa. Chama ka biɛɣu neegi yuŋ ka a mini a ma ka yi muki. Chama. Paɣaba kɔrila la man biɛɣu kam. Nanima a fanima bi tiri ma la paɣaba biɛɣu kam. An gbuba ka ku tooi nyɛ suhupiɛlli a sani, ku tooi nyɛ suhudoo a sani. Who do you think you are? M mali laɣiri ni ku bɔri n-chɛ ti niŋ amiliya. Ni tooi boast yaa bɛ n bɛn paai one month ka niŋ amiliya. Can you boast that? A ni tooi niŋ lala? A ni tooi ni a bɛn paai one month ka doo yo a daa sarati? Ninvuɣ maŋtali pala kaman ŋun di n-tiɣi bee gafara do so ka n ti yɛli musulinsi yɛtɔɣa ka n yɛli ŋɔ. Ninvuɣ maŋtali nyɛla ninvuɣ so tuuli nyɛ ŋun zɔri Naawuni. Naawuni zobo maa nyɛ dini? A nyari o, a bi nyari o. Yɛlli kana ti zani n-do a tooni ka a lihi yɛlimaŋli. N gba sa nyɛla ŋun sa bɔri gaafara Naawuni sani. Ka Ryan yi bi chɛ yɛlli ŋɔ, ka yi sa bɔri gaafara o sani ka o gba bi chɛ n-ti ma, yaha yɛn kpi. To nyɛmi zɔri Naawuni. Naawuni zɔri nyɛla yaa? Naawuni ni puhi a ni a be hal shɛli ni ka a be di ni, ŋɔ ni a di be shɛli ka a kani. To nyini n-zɔri na, dɔɣi mini o sambɔha. Ti a ti ʒii ŋɔ maa nahingbana ni nyɛ shɛli m-bala. Bɛ di nahingbana ni nyɛ shɛli m-bala. N kamina ni n ti paagi a. Ka ti tɔɣisi mabihili ni musulinsi yɛtɔɣa zaŋ kpa a mini a daamiliya polo. Din tahi ma na m-bala. Bɛ mi bɛ bi timdila tooi yɛra, vi zɔri ka bɛ timda. A baŋ lala. Bɛ dihimi tabili ni yi kpe lala yɛtɔɣa maa ni, di ka din yɛn kpe shɛli shee ka di mali. Ka n gba dihi li tabili di zuɣu ka n kana maa, n di bi dihi tabili ni n ku kana. Ka n bɔri ni m baŋ sa yaa, musulinsi daadiini di bi chɛri paɣa kaman a ni chɛri o shɛm la. Musulinsi daadiini di bi wandi a chɛri paɣa lala. Di daa nyɛla a yimina. N ku chaŋ ti nya a paɣa n-laɣir o, ka a min o beni, ka o ti kuni a yiŋa nti beni, ka so nuu ka di puuni, a ti lahi yɛn kar o, ka a yɛn kar o. Alahichi teemi ni a yi dibisi o la chɛli bini ŋɔ ŋmɛbu ka wum ni dira fiila shɛm. Bee ni yɛra yɛtɔɣ shɛli maa, di ŋmanila yɔra la zuɣu. Domin m pun yɛl a mi, ya bi bi timdila tooi yɛra. Bɛ ni yɛn tim ma ninvuɣ so sani maa, bɛ dihimi tabili ni n yɛl o n-wum, ka n gba maŋ dihi tabili bɛ o ka n kana maa. Ninvuɣ shɛb be ya ŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni ka bɛ tim ma bɛ sani n-ku chaŋ. Teemi ni paɣa maa ni daa yɛn bo afanima, ninkura, daŋ, zɔsimli, mabiligu bɛni n-daa yina n-laɣim ʒini ka bɛ karim hutuba. Hutuba maa maŋmaŋ puuni yɛla mi ni a zom Naawuni dabiɛm. Hutuba maa maŋmaŋ yɛla ni a zom Naawuni, ni ti zom Naawuni dabiɛm. Di ku n-yɛli lala ka di na yɛn daŋ tam. Naawuni dabiɛm zobo maa n-nyɛ dini? Paɣa, a sapili kɔbiri ka bɛ daa ŋubi n-zaŋ nam a paɣa maa. Ka daa bɔri ni a mini o hankali bee a mini o biɛhigu nyɛ yim. Ninkura maa ni ʒini ni afanim ni zosimli ni mabiligu ka bɛ lo amiliya maa, a yi ti yɛn larigi li di malila di hukunchinima. Nyama, hal paɣa yi tumla taali ka ti saɣi taali, a yɛn tahi o mi na ninkura sani ka bɛ saɣis o, ka bɛ ti tam ka a tahi o afanim sani. Bɛ yi ti soya yi talahi ni amiliya maa larigi ma, bɛ yɛn ʒiliya mi, paɣa maa yɛn ʒila a yɛma. Chira anahi bɛ pii bee chira ala m-bala maa di fa hankali. O yɛn ʒinimi ka a dihiri o ka lihiri o daalaafee zuɣu hali ka lala dabisi maa ti paai. Lala dabisi maa yi ti paai ka a naan zaŋ o ti o niriba. Bɛ yi ʒini n-lo amiliya ni zamaatu ni shɛhira ni binshɛɣukam. Kamilana ti yɛn larigi ka bɛn daa ʒini maa bi lahi mi di yɛla, so bi wum di lahibali afa. Yuli la ni nya tiŋgbani ŋɔ ni kpe pam, di zuɣu ti ni suɣili lihi yɛtɔɣa maa zuɣu ka di bo maligu ti li. Lihi di zuɣu ka di bo maligu ti li. Ka pa lala, a nyɛla ninvuɣ tibisili tiŋgbani ŋɔ ni, ka yɛtɔɣ biɛɣu di guurimi ginda, ka yɛtɔɣ viɛlli di guurimi ginda. Zuɣu alahichi lihi yɛtɔɣa maa nini, din kul tahi ma na m-bala. Hello? Yi chaŋ a? Ŋun kanna? Eh, Mafa, bɛ bɔri ma shɛli polo. N sɔhim ka chaŋ maa. Ka a daa ka yɛtɔɣ shɛli ŋa na ti ma, n ni ku yɛn di yɛtɔɣ shɛli m-bala. Eh, ya bi bɔri ma shɛli polo bee di bi bɔri ma kɔŋko? A ni yɛla maa din ka a yɛli ma. Eh, ya bi bɔri ma shɛli polo, mari gba be yɛtɔɣa ni. na chani gbini. Mana ni mi ni chɛ ka a zaŋdi ma na, ma naan ku kana o. Ai! Di ku pahi suɣulo. N zoom suɣulo biɛla o ti ma 2 minutes ka n wuhi ni bɔ n-naan yɛ binshɛɣu suɣulo. Eh, kamna. Mujahid, kamna, kamna. Ramziya, doo yi beni ka paɣa ku o life puuni, o bi paai doo din sɔŋ o. A yi tam biɛhigu puuni, bɛ yɛn kpalila namdi m-bi saɣi ni bɛ lahi boli ma namda, dama namda chanimi ni dibayi n-suhi o lamma na ka m ma ni taba. N tum taali. Dabali, a zuɣu kaman jinin shɛli ni zaŋ ti a di kɔŋko zuɣu n-chɛ ka n zɔra paana kpe. Wula ka a daa yɛli? A daa bi yɛli ma ni yi ku yi yili ŋɔ bakɔi a yɛn niŋ a Yɛtɔɣ kura m-bala. Oo, zuŋɔ ŋuna a baŋya ni doo yi saɣi daadam ka paɣa ka o sani, o bi saɣi doo. Ramza, lala n-nyɛ li ka mani n-nyɛ li. Ka yɛli wula? Na chama chabu da kala ka Arabe na chama chabu. Da ba lu bɔhim. O daa no chama chabu ka ka nyɛ daa yɛli. Jini man chɛ ka man kana yɔ, mana ku kana chɔ. M bila n yɛli, m bila n yɛli, Ramza, zinli gba sarigira tinsuɣu chɛ ka laɣim tinsuɣu. Kpalim yuli ni niŋ binshɛɣu kam yuli niŋ din garila. Din daa niŋ ka o chama chɛbu buta maa, o laamba suhuri daa yiɣisi ka n gba chɛ o chɛbu buta ka n gba niriba suhuri yiɣisi. Ka zuŋɔ n ni tooi kana ŋɔ ka kpalim pa so o kana yiŋa. Ehe, o bi kana yiŋa, o ku tooi kpalim. Ramza, m bi lan chɛ, m bi lan chɛ, m bi bɔra labimina, m bi lan chɛ a chɛbu buta, di lahi kani di kpim maa, di labimina. This is your house, this is your home. To shɛli kana yiŋa, man di ku tooi kana ŋɔ ka kpalim. Yemani. Maa mi nyini mi a yɛn sɔŋ yɛtɔɣa maa shɛm dabla n kpi bi dimdi yɛrila ai mujahid ka yɛri kan ka dabla n kpi bi dimda man ku to chaŋ ni tura chaŋ nyini tuna chaŋ no nyini tuna chaŋ ni tura chaŋ ni ŋun chaŋ n ba fa. Niŋdi chɛri. O zaŋ ti sɔŋ ayɛ maa. N chɛri talahi. Ayɛ n lora. Ayɛ bila. Din daa lori ka ayɛ kani maa ayɛ maa n to labisi. Ayo kama ba ka daa pili ka yɛli zuŋɔ ʒibo ka ti ʒiya ŋɔ ʒibo ka ti ʒiya zuŋɔ dabisili maa chɛli ka nyɛma chɛli tɔɣa maa di mali bi sulinsi daa ti kpɛri ta ka kpɛri ba bini hali Dagbani ni bi kpɛri bi ti yɛri bi sulinsi daa Lala bini maa ni niŋ zuŋɔ ʒii ŋɔ maa yɛla di zuɣu ka n daa yiɣisi m maŋmaŋa n daa na tooi shɛm ka bɔra ka n yiɣisi kana ayi yiri yiri shɛli daa ti niŋ ba ka yiɣisi maa di daa kuma mani bala Tiŋli maa murisiri ku kana ti paai ka ayi liɣiri ka a puuni bee n yɛla yɛltɔɣa nyini bi yaagi a ba ni ku paai bee bia kooli ka a bi niŋ kpɛma ni bi bɔra ka yiɣisi hali yɛli ba n ŋɔ a ni yɛli maa o bɛ bɛ ni lebe n di bi niŋ ka n boli ŋun ʒiya o ka di ti yɛli ka o zaɣisi yɛn zaɣisi maa n mi mi ni dabili so yi kuli yiɣisi di maara Luka anabi yɛli ti ni a yi ʒi zuɣusaa ka a suhu yiɣisi ni yi ʒini maa ni di bi maara nyin doli ma lala ka anabi yɛli ti bɔbisi maa baabu taaba ka naan diri fiila suhu maa ni daa yiɣisi ka yɛli tabi yɛltɔɣa tula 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 shɛŋa maa zuŋɔ ʒi shɛli yi ʒini ŋɔ maa yi mi ni kɔŋ shɛli Sabila yi kana yi sunsuuni Keenim daa zaŋ ti boli taba. Ninkura daŋdiba yi n-daa laɣim. Keenim yi daŋdiba maa yɛla nti gba karichi ka ninkura yɛli bɛ laɣisi di puuni. To zuŋɔ yi ʒi shɛli n-ʒiya maa. Ti musulinsi daadiini puuni Shɛri shɛli yin daa chɛ ka paɣa mini doo yi ti chɛ ka buta dahin shɛli kani yin la tooi laɣim. Di dabisili n kani ka yi ni lahi tooi laɣim di laɣim ka bi bela kani. Din ka n daa je ni di yina ka daŋ ŋmari binbali maa. Tɔri n yina maa, yi mi n yɛli shɛli. M ba ŋɔ, din chɛ ka ti kana ti kpariga ŋɔ, ti yɛlimi ya yi ni ni nyɛ ninvuɣu ka nyɛ afanim ŋɔ maa, yi di pa shɛli yi kpiya puuni, Naawuni yuli maa puuni, yi ni baŋ yi ni yɛn niŋdi shɛm, ka maligu maa kana. Ka bɛ yiŋnim maa saɣi, hal di di ʒiɛm gba ni ti labi lu a amiliya. Ti naan labi lu a. Di naai maa. M ba Naawuni ni nɛma di pahi kaman nɛma hal o daa ni o chɛ o mi kaman di daa bi paagi o, o daa kul diɛmdi yɛlli gba. Di daa bi paagi o. Ka a kana ti kari di o ti daa fani ma ti niŋ yi yoli ka n yɛli ti zuŋɔ ka a ti lan labina ni n yaa chaŋ n ti niŋ o la n ti birigi musulinsi daa di i sie chaŋ sie yi ka tuma kuli ya kuli ya. Nyɛla di dabiɛri puuni bin yinga bee bini ayi n-nyɛ li. Paɣa mini doo yi chɛ tab yi ni daa chɛ tab chɛri shɛli la, kafin ka a mini lala paɣa maa ti yɛn niŋ o daa kulila doo ka doo maa ti kpi tɔri ŋuna a ni lahi tooi labi ti lu a bee o kulila doo maa. ka o mini doo maa ʒiya maa bɛ beni ka ʒia maa ti siɣi ka di bi niŋ maa siɣi shɛm maa to a ni lala ku bɔri ba amaa ka di pa lala yɛla dibayi maa niŋ yi daa mali maa di labi dama di tɔɣisiri ti la kuli. Lala ku diɛmdi n chɛ a paɣa ku taba di zuɣu di di diɛm naa chɛm. A mi binshɛɣu to n tooni ma ti ni chaŋ m ba afa sani o yɛli ti mi a ni shi Ramziya kuli do so ka yi pɔi ka a naan na tooi kpuɣi o bee o ni kuli do ka doo maa kpi ka a naan na tooi kpuɣi o. To kaman di nyaya ti zaŋ baŋsim kpɛri a maa zuɣu n-nyɛ ma ka m mini a yu tab pam ka mi mi a ni yu Ramziya shɛm di zuɣu yaa chɛ a ti fiɣisi nimaani ka di zani n di bɔri Ramziya ni niŋ Ramziya a mini naa ka ŋmani chuo di saha so maa yoobu maa ka a yina ti kpaɣi a viɛla baŋsim ka ti yaa zaŋ tum tuma nimaani maa nyama chɛ ka a suhu doya a bom paɣa Ramziya nyama jahi a ni tɛhiri shɛm maa ka lahi ka n bɔri li maa ka wula yaa n yɛli wula yaa din pa ŋɔ ka nyɛ wula ka a bom paɣa n ŋɔya kpahim binshɛɣu n mi a ni yu Ramziya shɛm ka a mi lahi mi n maŋ gba ni yu a shɛm a nyɛ bɛ o man bi bɔrila a paɣa maa man bɔrila din yɛn niŋ ka o labina di zaŋ ka di nyɛla do so n kpuɣi o n chaŋ a gba yɛbo bɔndali ka doo maa yɛn chɛ o ka a kpuɣi o a paɣa ŋɔ ni bɛ nyom shɛm ŋɔ ka doo ŋɔ yi kpuɣi ŋɔ nyaɣasa a tandi la yi to di zuɣu chɛ ka ti niŋ laa kaman yi zani ma yi ku niŋ amiliya ni bɛ ma yi chɛ o mi ni saha so yoom maa ka a labina ti kpuɣi a ka daa niŋ yaɣisim. Ka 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 ŋmaya ti yi chɛ ka sambani ni bu ka n chaɣ ka maa mi ni yum paɣa maa shɛm a gba zaa mi yuma pam mɔri ni ka pa so m-bo ka bɛ chɛ taba bee doo maa ti kpimi n sama doo maa kpimi maa bee wula ka a nyari. Mujahid, man ka a tɛha ŋɔ tɛha ka a ku tɛha ni man ŋɔ ni n ku so wumma man biɛhigu puuni nyɛ ŋun kuli ka ŋɔ ɛɛn man bi bɔhindi luɣ shɛli polo ka di hoo shikuru hoo yani man biɛhigu puuni man ʒe ni kuli yɛtɔɣa. Ma a mi ni yuram ziya shɛm a gba mi yuma. Ɛɛn a yuram ziya ka n gba mi yu amaa ka ni niŋ kuli ŋuna man ni wahi shɛm a kpaŋsim paɣa ka wahi ma zaŋ ma hankali sɔŋ di zaŋ ma hankali n yuli nimaani nyama a ni yu o shɛm maa ka yi ku niŋ amiliya maa ka chɛ o a paɣa nyɛla paɣa ka a yɛn ni so niŋ o amiliya ka n ku o maa ka di lahi yi niŋ amiliya zaŋ o zuɣu yaa a yɛn yo balli a ti Ka ŋuna Ramziya ŋun saɣi. Ayi wula ka o be n saɣi ma ma ni mi ni yɛn niŋ shɛm yuli o ka o saɣi a ni nyɛ doo ŋɔ ni yɛli ma a bi saɣi ee to o gba lahi saɣi. To di ka taali di ka taali di viɛla a ya ka yɔla sirachi ma yi ku bo bɛ ni yuli niŋ ka a di tooi chaŋ ti puhi hali ka bɛ ti mali a sirachi ka a yu ka n kuli sona ma ka a mali niŋ yɛltɔɣa n-nyɛ bɛ ku kuli sona ma ti ni mali. Mujahid, a yuli shɛm ma o a bi tibigi n yu shɛli ni ʒiri ŋɔ maa zaasa wumma n ʒiri yuli pam o tiŋpuuni ni garita a bi wuli bin sani la great Abalo Abalo the great bin sani nima shɛm maa baŋ niŋ gba malila yuli ka di ti shikuru ʒiya niŋ kpuɣila paɣa bɛ yiŋ ni maani baŋ ni plantin nyɛli chɛ ka amiliya maa lo nyɛ man gbaŋ gba zaa. N chaŋ ninvuɣ kara kara daabiliya ni pam, nanima, politician nima, nyama irin na adiini zaa yɛlli ni n chaŋmi di tu ni bɛ gba kana ka n gba vaai su bee a bi gbaai laa? Ehe di saha o yɛn niŋ ni baŋ ni amiliya maŋli ka ti niŋdi maa. A ku niŋ o naa. Ehe ni ku niŋ o naa ni biɛɣu ka bɛ gbaai chi o ka a kpaɣi a bini. Abuja Abuja. A bɔra Naawuni ni a ku mi binshɛɣu kam ka a bɔra nyin yɛlim ma. A kaya ni bi niŋ li wɔbu. Azide o. My Ramzia is back. Ani o. Hey. Ani o. Ani de ya. Ani de ya. Ani ya. Allahu Akbar. Amiliya Ti niŋmi amiliya Rati wasati Wulani yɛliya ŋɔ Amiliya nyaasa Dooyili nyaasa Amiliya Amiliya nyaasa Ayo Ayo yo yo Amiliya niŋ bi nyaasa Sokam niŋmi li Amiliya niŋ bi nyaasa Sokam niŋmi li Amiliya nyaasa Dooyili nyaasa Amiliya eh, Amiliya nyaasa Amiliya nyaasa Amiliya Ti niŋmi amiliya Rati wasati Wulani yɛliya ŋɔ Amiliya nyaasa Dooyili nyaasa Amiliya Amiliya nyaasa Ayo Ayo yo yo Amiliya niŋ bi nyaasa Sokam niŋmi li Amiliya niŋ bi nyaasa Sokam niŋmi li Amiliya nyaasa Dooyili nyaasa Amiliya eh, Amiliya nyaasa Amiliya nyaasa Dooyili nyaasa.